อืมอืมอืมยอ Good evening my girl my boy เฮ้ยวันนี้คนแรกคือคุณยูกิละที่รอบนี้เป็นคุณยูกิรอบต่อไปจะเป็นใครนะก็อืมระดับนี้แล้วเสียงไม่เสียงไม่ดังเกินไปเนาะโอเคถ้าเสียงดังเกินไปบอกผมได้นะผมจะได้ปรับแล้วก็รอบนี้กลับไปใช้ tagging แบบเดิมแล้วผมรอบก่อนผมใช้ของ RTX ไงแล้วมันไม่โดนใจป่าเลยโอ้ขอปรับกล้องแป๊บหนึ่งชุบชุบโอเคชุบโอ้แชทเล็กไปหรือเปล่านะอ่าอ่าพึ่งแบบกำลังนั่งปาดน้ำตาค่ะเอ๊ะเป็นอะไรเหรอครับเป็นอะไรเหรอเหนื่อยเหรอหรือโดนกุมารทองที่บ้านแย่งของกินหรือแบบโดนโทรขโมยถุงเท้าแต่มันจะขโมยแต่ข้างซ้ายนะไม่รู้เหมือนกันทำไมนั่งดูรูเมซึโนอานาไตอ๋อเหรอมันคือเรื่องอีกอย่างวะผมอ่านถูกหรือเปล่านะฟูเมฟูเมฟูเมซึโนอานาตาอานาไตใช่ปะใช่ปะใช่ปะไม่ใช่อ๋ออ๋ออ๋อถูกโอเคครับก็อย่างที่ผมบอกอะวันนี้เป็นฟรีทอล์กชิลๆเนาะแล้วก็รับปรึกษาปัญหาชีวิตแล้วเดี๋ยวเราจะนั่งหาอะไรแบบบันเทิงจิตบันเทิงใจนั่งดูกันใช่อุ๊บก่อนอื่นขอนั่งปรับก่อนผมรู้สึกว่าปากผมมันแปลกๆแป๊บหนึ่งนะ ขอนั่งปรับโมเดลตัวเองแป๊บนึงปากผมมันแปลกๆอะแป๊บนึงปาบูวาบูวาบูวาบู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 ปุ๊บบาบูบาบูบาบูบาบาเว้ยเว้ยเว้ยโอเคได้แล้วโอ้ยวันนี้คุณยูกิมาก่อนแต่คุณเฟย่ายังไม่มาฮะอ่าโอเคครับอืมอ่าจะว่าไปคุณยูกิอยากให้ผมดูอะไรหรือเปล่าอะส่งมาบอกผมได้นะเดี๋ยวผมจะลองหานั่งดูกัน ระหว่างนั่งระหว่างแบบนั่งรอคนอื่นไงหรือแบบมีอะไรจะปรึกษาหรือถามก็ถามได้นะนั่นแหละโอ้ขออนุญาตกินยาแป๊บหนึ่งนะกินยาแป๊บชึบกินยาแบบเรียวไทม์ทำไมชื่อมันดูปวดตับจังนะช่วงนี้ผมไม่ค่อยอยากดูอะไรปวดตับด้วยจริงๆมันก็ได้นั่นแหละอุ๊บเสียงยา ASMR อมอ่าจะว่าไปวันนี้มันก็วันเสาร์อะเนาะ เราไม่มีหรอกค่ะถ้าเรื่องความรู้สึกความรักคือความตกหลุมรักคนง่ายเกินไปอ๋อเข้าใจครับเข้าใจหัวใจแข็งแกร่งเหรอก็ขอให้เป็นแบบนั้นนะครับแต่มีอะไรปรึกษาได้นะแต่ก่อนอื่นนะก่อนที่ผมจะให้คำปรึกษาใครผมต้องกินยาก่อนมันไม่ใช่ยาเลยหรอกเป็นยาบำรุงทั่วไปใช่ยาบำรุงจริงๆนะอันนี้พูดจริงแต่ทำไมผมรู้สึกว่าปากผมมันเซนซิทีฟเรื่องยิ้มจังหวะแป๊บหนึ่งนะขอปรับก่อนรอบนี้ไม่ขึ้นด้วยแป๊บ อ่าอ่าโอเคจะแดง Mouse Open Sensitive
ประมาณนี้แล้วกันเนาะประมาณนี้แหละ โอเคผมขอนั่งกินยาแป๊บนึงมันมียาอยู่ผมต้องกินทุกยาประมาณยาละ3 เม็ดใช่แล้วผมมีประมาณสามยาชนิด3 ชนิดยาสี่3 ยาชนิดอะไรล่ะก็นั่นก็แปลว่าผมต้องกินยาประมาณ9 เม็ดทีเดียวลงคออึดๆเอ๊ะโอเคอีก3 เม็ดอันนี้ถุงเมื่อตะกี้อะไรอ่ะอ๋อโอเคถูกแล้วแล้วก็อีก3 เม็ดที่จะหมดแล้วชุบอ่ะ3 เม็ดอีกอันนึงไม่ต้องกินเพราะผมกินไปแล้วก่อนอาหารหืมพยายามกรอกเข้าไปละขอเป็นกำลังใจอ๋อโอเคครับใช่วันนี้ผมไปฝังเข็มมาด้วยสบายนะแล้วก็เหนื่อยมากด้วยกินยาแป๊บกินจริงละเสียงน้ำเข้าเอา3 2 1คึบโอเคโอเคโอเคยัดเข้าไปแล้วผมยัดมันเข้าไปแล้วเดี๋ยววันนี้ขยับไมค์เข้ามาใกล้หน่อยดีกว่าชึบชึบโอเคอืมคงจะรับเสียงดีขึ้นมั้งวันเนี้ยแปะมือแปะมือจริงๆอะวันนี้ผมกะว่าผมจะตอนแรกกะว่าจะโดดไลฟ์นะตอนแรกกะว่าจะโดดไลฟ์ไปนั่งดูไลฟ์ของคนอื่นเขาแต่คิดไปคิดมานั่งอยู่กับทุกคนดีกว่าอืมอ่าโอเคเดี๋ยวไหนๆก็ไม่มีอะไรแล้วอะใช่หนีไลฟ์ตัวเองไงเพราะว่าก็นะเดี๋ยวผมย่อตัวแบบย่อตัวแบบแมปโจโบแมปแมปได้แล้วแหละมั้งมั้งโอเคอ่าแล้วก็อุ๊อุ๊อันนี้อันนี้สูงเกินใช่สูงเกินลงแป๊บลงนิดหน่อยลงเลยคุณลี3 ขวบผมไม่ใช่3 ขวบผม20ขึ้นแล้วเข้าร้านเบียร์ได้เอ๊ะแต่ทำไมรู้สึกเหมือนว่าองศากล้องผมมันจะเบ๋อๆนะวันเนี้ยโอเคเดี๋ยวผมขอสลับหน้าจอแป๊บแป๊บนั่งดูอะไรเรื่อยเปื่อย ความเป็นบันหมี่ต้องเข้าแล้วแต่ตอนนี้อะไรอะเขินน้ำตาแตกสวัสดีคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็จริงๆก็คือถ้าไม่มีอะไรปรึกษาเราก็จะหาอะไรคุยไปเรื่อยดูอะไรไปเรื่อยเปื่อยนั่นแหละผมพูดเลยแต่ถ้าใครมีอะไรปรึกษาก็ปรึกษาได้นะยกเว้นเรื่องตังค์แต่ถ้าปัญหาการเงินว่าจะใช้ตังค์ยังไงหรือว่าบริหารตังค์ยังไงก็ถามได้ผมให้คำแนะนำได้อยู่ทุกเรื่องใช่ แต่ผมว่าถ้าไม่มีใครปรึกษาอะไรปัญหาผมเนี่ยผมว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่านั่นมันหมายความว่าทุกคนแข็งแรงกันไงนะตอนแรกนึกไม่ออกว่าจะดูอะไรอะมิยูกิมีอะไรที่แบบบันเทิงให้ผมดูไหมเพราะว่าถ้าไม่มีผมจะนั่งหามีมาดูอะไรเรื่อยเปื่อยแล้วอะนั่นแหละคือวันนี้อยากจะนั่งหาอะไรชิวๆไงเพราะว่าไม่มีอะไรทำเลยหรือนั่งดูคลิปผีกันก็ได้นะถ้าอยากให้ผมเปิดนะใช่คลิปผีอืม สวัสดีคนที่เข้ามาดูอีกคนหนึ่งนะครับใช่และเป็นวันเสาร์ด้วยวันที่ทุกคนหายไปกันหมดเหมือนแบบหนีออกมาโซนเล่นนั่งไลฟ์คนเดียวอะไรอย่างนี้แต่อาทิตย์หน้าผมว่าผมจะนั่งเล่นเกมผีต่อแล้วก็เปิดซีรีส์เกมผีใหม่ด้วยแหละใช่แต่ตอนนี้คิดไม่ออกว่าจะเป็นเกมผีอะไรที่มันเป็นเกมเนื้อเรื่องเพราะว่า
รอบก่อนนะผมดูแล้วก็คือนั่งเล่นเรนโบว์ซิกแล้วนั่งเครียดมากนั่งเครียดแบบเครียดเลยล่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องแก้ตัวใหม่เอ้ยไม่ใช่สิมาอ๋อ 10 นาทีงอแงขอบคุณสำหรับ10 บาทครับคุณเฟย่าโอ้10 นาทีก็ไม่เป็นไรครับ แต่คราวหน้ามาเร็วๆก็ดีนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมเหงา ดู The Last of Us Remake ของพี่เอก เฮ้ย ไม่เอาสิ มันมีลิขสิทธิ์คุณยูกิ เฮ้ย เดี๋ยวผมนั่งดูอะไรไปเรื่อยเปื่อยแป๊บหนึ่งดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวนั่งดูมีมไปสักพักนึงแล้วผมว่าไปนั่งดูคลิปผีกันดีกว่า หรือไม่ก็นั่งดูอะไรที่เกี่ยวกับเกมก็ได้นะ ที่ผมไม่ได้ต้องไปนั่งดูคนอื่นเขาเล่นนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีลิขสิทธิ์แต่ถ้าไปนั่งดูคลิปแบบว่าพวก Uncle Roger หรือไม่ก็อะไรเงี้ยก็แบบนั้นก็น่าจะพอหยวนๆได้อยู่แน่นอนแหละ ไหนดูซิมีอะไรบ้างตั้ง Among Us อ่า ซูมสตาร์บอลติดแต่อนิเมะแนวตับมากกว่าค่ะสู้ชีวิตอ๋อผมไม่อะผมต้องพักก่อนอนิเมะแนวนั้นนะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะอืม Today I'm gonna try Grimace Shake. One Grimace Shake, please. Thank you. เอ๊ะหลอกหลอนเหรอเดี๋ยวผมลองนั่งหาคลิปอะไรที่มันเฮอเลอเฮอเลอดูดีกว่า อ่าเดี๋ยวผมนั่งเซฟไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปนั่งหาโอกาสดูเนอะอืมเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะอ๋อเจ้าส้วมที่หลอกหลอน Drain it. หืมอืมนึกไม่ออกเลยฮะจะดูอะไร ที่มันหาได้บน YouTube นะแป๊บนึงนะอุ๊บสิอ่าอุ๊โฆษณาปิดเสียง Friends are having a small gathering as they all collectively sing to a song of worship. อ่าฮะ The person recording pans around the room to capture this harmonious ceremony, thinking that this evening will end well. But little did they know that something would happen during this gathering that would haunt them forever. ยินดีต้อนรับ Be กลับ sure ครับ to คุณ pay เฟ close ย่า attention, as no one had noticed it นั่ง until เกาะ looking หมอนดูด้วยกัน closely. นะ Take a look. What the fuck As the camera pans over to the hallway, a shadow-like figure can be seen bolting down the hall at a speed beyond human capacity.
Its rapid movement and dark appearance were enough to leave the family extremely unsettled. ผีวาร์ป Viewers ได้ believe that the ceremony might have had something to do with the sudden appearance of this figure. They can't help but think that this may have been some sort of dark entity that was provoked by the ceremony. Not much info is given on this video, so it's hard to be sure if that's so. But whether paranormal or not, the sudden appearance of this dark figure is creepy alone. Just what exactly was caught on camera? เฮ้ยอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ทุกคน There's a place in Mexico that used to be known as the Disneyland of Latin America. Reino Mágico was a small theme park that opened in 1988 and closed only a few years later after multiple fatal accidents took place inside the park. It's unknown if the park had shut down for this reason, but some believe that the park had closed its doors for the simple fact that many visitors reported paranormal experiences while being there. This isn't surprising to some people, as the park was built on a cemetery. Urban explorers are certain สวนสนุกสร้างบนสุสานโอ้ยเนาะสรรหาเป็นผมไม่สร้างหรอกเอาจริง creeped out by this fact, but they're even more creeped out by the statues that were left behind. Rumor has it that the statue of Snow White is haunted. Nightly visitors have reported seeing the statue in a spot that was not the same as where it was originally seen. It's as though it moved on its own. One night, a group of friends visit the abandoned theme park when something very strange is captured on camera. Take a look. Güey, ese es el velador de... ¿Es el velador, no? ¿Velador? ¡Ey! ¿Velador? Aguanta, aguanta, espérate, ey. Shh, no te muevas. No mames, no te muevas ahí. what หุ่นสโนไว้ขยับเองได้ Ese no es el velador, güey. No. No, aguanta. Deja que mi cámara enfoque bien, Deja que mi cámara enfoque bien, güey. Ese no es el velador. No digas perras mamadas, güey. Perdón. เฮ้ยไม่น่ากลัวผมไม่กลัวง่ายๆหรอกสโนไวท์เธอเปลี่ยนไป เมื่อสโนไวท์ตื่นมาแล้วไม่ได้แต่งหน้าไงล่ะ ¿Fue aquí? No digas mamadas, güey. Miren. what No digas mamadas, güey. คือสโนไวท์เธอมาอยู่ตรงนี้ได้ไง No, güey, no. ถ้ามันตุ้งแช่เนี่ยผมปิดจริงๆนะบอกไว้เลยนะ No sé. ¿Crees que haya sido ella? No mames, güey, no mames. Feeling beyond spooked, the group sees what looks to be another person inside the park. But as they look closely, they see that whoever this is appears to be wearing a dress. They continue to watch and notice that how they walk is a bit strange. Fast forward to the group seeing the statue of Snow White, and it's at this point that they realize the color of its dress is the same as the one worn by the person they saw. Could it be that the so-called person was actually the statue moving on its own? The group seems to believe this, but of course, it isn't certain if that's the case. สโนไวท์ตามหาเจ้าชาย Actually seen the statue moving on its own, or was this something else? Feel free to let me know your thoughts on this one. คือโฆษณาเข้าปิดสปอนไม่เข้าไม่นี่แหละเกมที่ผมจะไม่เล่นละโฆษณาบ่อยไม่อยากเล่น The following video comes from a man named Bobby, and in this footage, Bobby is standing outside of his daughter's room where a strange noise was just heard. He checks on his daughter to see if she's okay, but hesitates to go inside. There's something in this room that scares him. Now, Bobby is someone who I featured in a previous video. Bobby and his daughter live inside an apartment where strange and unexplainable things have been happening for a while. From toys that seemingly move on their own as though possessed by something, to the sound of footsteps coming out of nowhere. This small family has had a fair share of unusual experiences. Ooh. No, get out of here, man. แค่ตุ๊กตาก็หล่อแล้วอ่ะ Yo.
I'm good. Bobby believes that his home is being haunted by the spirit of a little girl who previously lived in this apartment. ผีเด็กผู้หญิง According to เหร his อ landlord, the young girl passed away from cancer. นัดสิ Viewers believe that the little girl is trying to play with his daughter since most of the activity occurs in her bedroom. One day, Bobby's daughter is taking a nap when a strange noise is heard from inside her room. Feeling a bit scared, he takes a look and captures this. โอ้ What is that? โอ้อันนี้น่ากลัวหน่อยๆแล้ว อันนี้น่ากลัวหน่อยๆแล้ว Happened right there on the bed. ผีเด็กผู้หญิงเล่นกับลูกเขาโอ้ Sounds like our closet door fell. สวัสดีคนที่มาใหม่ครับ คุณฮิบิมารุโยเกะเรียกว่าคุณอะไรดีนะ คุณฮิบิเหรอ สวัสดีนะครับ คุณฮิบิ ยินดีต้อนรับนะครับอุ๊อุ๊ตุ๊กตาเล่นเองว้า เป็นผมนะ ผมจะเอาตุ๊กตาไปโยนทิ้งก็ไม่ให้อยู่กับลูกหรอถ้าน่ากลัวขนาดเนี้ย วะโอเค อันนี้น่ากลัว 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 Come on, man. She's in here sleeping. ผีเด็กผู้หญิงทุกคน เนี่ยคุณฮิบิ น่า You need to get out of her room. Dude, I'm telling that thing was closed, right? ผีอย่างตึงเลย She's sleeping. Man, I am good on that. You need to get out of her room. อืม Play somewhere else. ใช่ครับ นั่งดูคลิปสยองขวัญไปเรื่อยใช่ ตอนแรกก็นั่งคุยกันเฉยๆแต่หลังๆมานั่งหาอะไรที่มันเฮอเลอร์นั่งดูกันเฉยๆคุณฮิบิมีอะไรให้ผมจะดูไหมล่ะครับ As Bobby walks over แนะ to นำ his มาได้นะ daughter, who's a heavy sleeper, the closet behind him opens by itself without warning. Considering how often strange things happen at home, Bobby is used to this, which might explain his calm demeanor. อ๋อ He waits patiently for something else to happen while keeping an eye on his daughter. แต่ถ้ามีใครอยากจะขอคำปรึกษาผมก็ให้คำแนะนำได้นะ สลับไปสลับมาคอนเทนต์เราวันนี้บอกเลย Fortunately, nothing happens, but this incident was enough to keep Bobby จะอัน on ดับ his คลิปผีไป toes. เลย เอ้ย ถ้าวันนี้มี4 อันดับนะ ไออันดับ 6 เนี่ย ผมให้ประมาณผมให้ติดอันดับ 10 ก่อนประมาณนั้นยังให้ติดอันดับ 10 ก่อน He continues to watch over his daughter in case something like this happens again. Just like the previous incidents, this mysterious occurrence has yet to be solved. คุณฮิบิก็ถ้าสะดวกก็ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ On June 9th of 2023, an unsettling video was posted by a girl named Pupe who was home alone when something pretty terrifying was captured. The อยู่บ้านคนเดียวแล้วมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นvideo starts off with Pupe lying on the couch before she suddenly realizes that someone or something is in her house. She was on her ขอบคุณ phone ครับ when คุณ she ฮิบิ glanced over at the corner of the room and saw what looked to be a person standing completely still. เอ๊ะ Someone was watching her. Although freaked out ผมก็ไม่ชอบเลยอะไรแบบเนี้ยอะไรที่มันแบบโผล่มาเป็นตัวทุกคน ถ้าแบบโผล่มาเป็นแบบพวกแบบพลังเหนือธรรมชาติแล้วยังพอว่าทุกคนแต่ถ้าแบบมันโผล่มาเป็นตัวแบบเนี้ยแล้วทุกคนลองคิดดูนะแบบบางทีเราลงมาจากบ้านใช่ป่ะแล้วแบบบ้านมันมืดๆอย่างเงี้ยแล้วแบบจู่ๆพอเราเดินไปแล้วใช่ป่ะเรารู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่ทางหางตาเราเว้ยแต่พอเราหันกลับไปแล้วมันก็ไม่มีเงี้ยเนี่ยมันจะชอบมีความรู้สึกแบบนี้อยู่แล้วแบบถ้าในคลิปนี้ At โผล่มาเป็น first, ตัว she ในแย่ began เลย to นะ laugh as she had a feeling that this was either her friend or boyfriend who was pulling a prank. But little did she know, this wasn't a prank. A mysterious presence has invaded Pupa's home.
The following is her video. Watch. เฮ้ยเคยเจอของจริงมาแล้วเหรอเป็นยังไงอะพิมพ์มาหน่อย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  Qué miedo que das. ตอนแรกขำเพราะคิดว่าเป็นเพื่อนหรือไม่ก็แฟนหนุ่ม ตอนแรกขำไงทุกคนยิ้มสู้ แต่อันนี้มันดูไม่ ¿Qué ข haces? ำอะทำอะไรอยู่ทำอะไรเหรอไม่มันไม่ใช่เพื่อนเธอ Ey. ¿Quién sos? คุณฮิบิเล่าได้นะว่าเจอผียังไงนะ Andate ผม de อ mi ยากรู้เหมือนกัน casa. ออกไปจากบ้านฉัน Eh. เป็นผมวิ่งแล้ว ผมวิ่งแล้ว ผมไม่อยู่หรอกโทรเรียกตำรวจด้วย ถ้าทุกคนเจออะไรแบบนี้ในบ้านตัวเองอะบอกไว้ก่อนนะ อันนี้พูดจากใจ FBI เลยนะ อย่าคิดว่าเป็นผีไว้ทุกคนโทรหาตำรวจก่อนเลย ไม่ก็ไปเรียกคนมาช่วยหรือไม่ก็เรียกคนอื่นมา มันน่ากลัว ในโลกความเป็นจริงอะถ้ามันไม่ใช่ผีมันมีอยู่แค่สองอย่างทุกคนถ้าทุกคนไม่ตาฝาดเอง มันก็คือคนหนีคนร้ายอยู่ในบ้านเราหรือมันก็ใครไม่รู้มันอันตรายกว่าผีอีก ผีได้แค่หลอก แต่ถ้าเป็นคนนะมันอันตรายนะจำไว้ด้วย Right when things are getting tense, the video ends abruptly. It's unknown as to what exactly happened afterward, but one can safely assume that Bupe was left extremely terrified. Now, Bupe has posted some videos after this incident, but in neither video does she go into detail about the events of that night. Perhaps this incident was so disturbing that Bupe is trying her best to forget about it. Although it's unclear as to what exactly was อันนี้ไม่ค่อย captured, น่ากลัวเท่าไหร่ there's no อันนี้ doubting that the video she took is อัน just นี้รู้สึก downright อันตราย chilling. มากกว่า ไม่รู้สึกน่ากลัว อันนี้รู้สึกอันตรายมากกว่า อันที่แล้วที่แบบว่าผีเด็กอะอันนี้น่ากลัวกว่า It's late at night when a mother and daughter arrive home. The security camera at the front entrance records them pulling up to the gate of the house when out of nowhere, something very strange happens. อ่า This video was posted by Mary Carmen, the daughter in this video, who lives on a small farm with a ใช่ lot of คนกันเองน่า animals. กลัวกว่าผี Now, the animals on this farm would do things that would make her feel as though she were taking care of children. To her, this place feels more like a daycare than a farm. But the biggest child, according to her, is her dog, who's known as Scott. อ่า From dancing with his so-called mom to going on boat rides whenever he gets the chance. สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะค Mary รั Carmen บ has a special place in her heart for Scott. อ่าฮะ But unfortunately, one night, something happened that left her completely devastated. She had come home with her mother after having dinner at a relative's when she found Scott lying in his bed. He seemed unusually quiet, which he never was. Scott had passed away. อ่า สุนัข Now, ตาย it wasn't until grieving for days on end that she finally looked at the security cameras that captured Scott's final moments before passing. Based on the footage, he passed away only a few hours before Mary Carmen returned home. He was already gone before she came. But after looking at the footage of when she arrived, she immediately noticed something strange. What was captured had brought her to tears. Have a look. อ่า วิญญาณน้องหมา วิญญาณน้องหมาที่เพิ่งตายไปอ่าอันนี้ไม่น่ากลัวทุกคน อันนี้น่าเศร้า แล้วผมเป็นคนรักสัตว์ด้วย อะไรอ่ะ ผมขับรถไปซื้อของหิวและไม่ใช่ของอ่ะและหิวของอ่ะฮะ ผมขับรถไปซื้อของเพราะหิว โอเค ประมาณตี 1:42 นาทีแล้วผมซื้อเสร็จจะกลับบ้านแล้วทางที่ผมกลับมันต้องผ่านป่า ผมเจอแบบว่ายีนอยู่ข้างทางแล้วพอผมขับผ่าน ก็ไปอยู่ข้างหน้าเป็นอ๋อเฮ้ยผีวาร์ปได้ ไม่แน่เขาอาจจะแบบว่าจะว่าไปมันก็น่ากลัวนะ ถ้าเป็นผมอะเผลอๆระวังอุบัติเหตุนะ ผีเขาถ้าเป็นผีอะถ้ามันมีจริงอะเขาอาจจะแค่เหงาหรือไม่ก็แบบ อยากจะขอติดไปด้วย แต่ถ้าเราประมาทอะผมว่าอาจจะเป็นอุบัติเหตุได้นะ อันตรายกว่าผีอีกนั่นแหละ ก็ทำบุญให้เขาแล้วกันนะครับนั่นแหละ มาดูต่อทุกคนแต่อันนี้เศร้านะ วิญญาณน้องหมา อันนี้เศร้าจริง เนี่ยเป็นตัวน้องหมาเลยอ่ะ
A strange figure that looks to be a dog suddenly appears on camera. Mary มัน Carmen ไม่น่ากลัว believes แล้ว that มัน this เศ may ร้า have been the spirit of มัน her เศร้า dog, given that he just passed away that same night. According to her, he seemed to be waiting for her to return home before departing. It's as though he wanted to see her one last time before going away forever. To this day, Mary Carmen watches this video to remind her that even though Scott is physically gone, he is still with her in spirit. But, like all videos, you be the judge on whether or not the ghost of her dog was captured. เจอครั้งแรกบอกเลยครั้งนี้และผมนอนไม่หลับทั้งคืนเลยกลัวขนหัวลึกเลยพอเจอเข้าไปก็ไม่เคยกล้าอ่าไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวเขาไม่ทำอะไรเราหรอกถ้าเราไม่ได้ไปทำอะไรแย่ๆใส่เขาว่าผีทุกคนเขาก็เหมือนคนปกตินั่นแหละเขาคงจะแบบยังไงอะแบบเขาคงจะมาหักคออะไรเราหรอกผมว่ามองในแง่ดีไว้ดีกว่าถ้าเราไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดีนะนั่นแหละถ้ามองด้วยหลักเหตุและผลนะผมไม่ได้เชื่อเรื่องผีหรืออะไรขนาดนั้นหรอกแต่ถ้ามองในแง่หลักเหตุและผลนะ 4th of 2020. ผมมองว่ายังไงอะอ่าทำดีไว้ดีกว่าประมาณนั้นแล้วก็เขาแค่เหงาหรือไม่ก็เขาแค่ จะเรียกว่ายังไงต้องการอะไรบางอย่าง ใช่ คิดแง่ดีไว้คิดแง่ดีไว้ สวัสดีครับคุณออยครับ มาใหม่อะไรเราโอ้ยคุณมานานแล้ว 23 at around 10 p.m. เฮ้ยไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ ถ้ามันเป็นผีมันก็แล้วไป แต่ถ้าแบบคุณฮิบิเข้าใจเปล่าถ้ามันไม่ใช่ผีแต่มันเป็นคนน่ะโดนดักจี้ดักโป้ขึ้นมาจะทำยังไงขับไปเลยดีแล้ว ในใจคิดเราไว้ดีกว่าประมาณนั้นฮะมองในแง่หลักเหตุและผลไง อืม ถ้าเป็นคนเขาอยากให้ช่วยเดี๋ยวเขาก็ช่วยเองแต่ถ้าทางที่ดีถ้ามันอยู่เปี่ยวขนาดนั้นนะผมแนะนำนะ ถ้าทุกคนผ่านทางไหนไปเปี่ยวแล้วมีคนขอให้ช่วยหรือว่าแบบรถเสียอยู่อะไม่ต้องไปจอดหาเขานะเรามีวิธีอย่างอื่นก็คือโทรแจ้งตำรวจหรือไม่ก็โทรแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาช่วยก็ได้ถ้าเพราะว่ามันอันตรายเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครเข้าใจปะเนี่ย FBI พูดแล้วว่าฟังด้วย FBI พูดแล้วต้องฟังด้วย เรื่องอาชญากรรมบนท้องถนนนะมันอันตรายA baby monitor captures something pretty spooky on camera. This video was posted by Marquette Jean, who's concerned for the safety of her daughter, as something very strange was captured inside her child's bedroom. The video begins with her daughter, who appears to be staring blankly at the window that's behind the camera. It's unknown as to what exactly it is that she's seeing, but whatever it might be, it seems to have her full attention. She continues to stare at this window when suddenly the camera picks up movement from inside the room. But as we can see in the footage, nothing is moving. Now the family used to have a cat, and the camera would often pick up the cat's movement, but no cat is seen here, as their cat had passed away in August of last year. However, as Marquette watches the baby monitor, this happens. อันนี้นั่งดูคลิปเสียงของขวัญไปเรื่อยครับคุณออยนั่งดูด้วยกันได้นะถ้าอยากให้ผมดูอะไรก็บอกได้อ๋ออะไรอ่ะแมวผีแมวผีทุกคนแมวผี Is there a cat in here? Is there a cat in here? No. Oh, sorry. Love you, Nene. แมวผี Okay? What's wrong? No, it's okay. I was just checking on you. Good night. I love you. Scary. Huh? Scary. You're scary? Why? It's a monster. It's really scary. There's no monster in the window. I'll look. เขาน่ากลัวน้องเขาใช้คำว่าฮีด้วยอ่ะผู้ชายเหรอ See? I'll look. Upon seeing a strange cat-like figure on the baby monitor, Marquette bolts into the room and asks if a cat is in there. Confused as to what her mother had seen, Marquette's daughter replies no, but นี่ says คนที่ that she's ผี scared. ชุบชุม According ผี to ชุบชุมเกินไป her, แล้ there's ว a monster at the window. It's a monster. มีสัตว์ประหลาดที่หน้าต่างและเขาดูน่าก There's ลัว no มาก monster in the window. I'll look. See? I'll look. Marquette checks the window and finds nothing there. Although creeped out by her daughter's response, she's more unsettled by the supposed apparition caught on camera.
The family believes this may have been the spirit of the cat that they once had, but later passed away due to cancer. Whether ghost or not, Marquette and her daughter are shaken up by this footage. Like all videos, the question is begged, just what exactly had occurred that night? If you caught something creepy on camera, or if there's any ghost videos you'd like me to check out and include in the next compilation, เดี๋ยวเราเปลี่ยนอารมณ์บ้างดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนอะไรที่มันแบบว่าดูแบบ Advanced Adventure มากกว่านี้ก่อนดีกว่าแป๊บหนึ่งนะยังไงนะแป๊บหนึ่งครับนี่ไงจริงๆผมใส่หูฟังดูคลิปพี่แป้งอ่ะผมก็คิดว่าเสียงในคลิปแต่มันไม่ใช่เสียงมาจากในคลิปมันมาจากข้างนอกอ๋ออุ๊ยน่ากลัวนี่เราจะมานั่งดูอบังล่าท้าผีกันทุกคนอบังล่าท้าผีไปเลยเขาบอกอบังล่าท้าผีคือที่สุดของวงการล่าท้าผีแล้วเว้ยทุกคนดูนะเนี่ยอารมณ์แบบมีมาได้เป็นหนึ่งนะแนวเนี่ยแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคนอื่นล่าท้าผีเดี๋ยวเนี่ยไปเลย Other people hunting ghosts be like. Hello? Me like.อาบังเขาไม่หนีผีนะทุกคนเขาวิ่งใส่ผีเลยอาบังเขาวิ่งใส่ผีเลย ใช่เนี่ยเดี๋ยวมานั่งดูกันทุกคนแป๊บนึงนะนี่มาเลย بسم الله الرحمن الرحيم انا بحياتي ما شفت كذا يعني انا متاكد البيت ما في احد عشان كذا بسم الله حتى السيكل هذا ما كان هنا انا متاكد يوم دخلت ما كان هنا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم طب اتحرك ใช่อาบังเขาวิ่งใส่ผีสุดแล้ว اذا بتقدر حركه كمان مره คนหลอกผีโอ้เหี้ยตกใจหมดเจ็บไหมตกใจ بسم الله طلع هاي كمان تتحرك بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق อุ้ยอาบังผีอาบังผี أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين โอ้แอฟริกาไม่มีผีใช่ครับแอฟริกาไม่มีผีมีแต่ปีศาจสวัสดีนะครับคุณทางโอ้ في أحد؟ หัวน่าจะแตกเลยทุกคนพุ่งชนขนาดนั้นน่ะใช่หัวแตกแน่ لا إله إلا الله لا إله إلا الله ๆโอ้โหผีดันโต بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق What the fuck حصنت نفسي بلا إله إلا الله أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق لا إله إلا الله โอ้โหนั่นผีหรือไททันนะ أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق لا إله إلا الله لا إله إلا الله อ๋อ لا إله إلا الله
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอคุณฮิบี بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء สวดได้เลยเหรอ وهو السميع العليم เขาไม่โผล่เป็นตัวแต่เขาโผล่เป็นพลังเขาแบบหลอกคนและทรงพลังอะไรเงี้ย يا جماعة صوت بنتي شهد ตาพันหนึ่งต่อกลับมาเนี่ยฮาเลยนะต่อกลับมาเนี่ยฮาเลยนะวิ่งนะวิ่ง يا جماعة شهد วิ่งหนีสิไม่ใช่วิ่งใส่เอาเอา بسم الله يعني ولا لا بسم الله بسم الله اسمع واللهอุ๊อุ๊อุ๊ What the fuck ผีวัวเหรอ What بسم الله الرحمن الرحيم What What يا حبيبي عمو ผีวัวเหรอ يا حج จับแดกแม่ง بسم الله الرحمن الرحيم แหวะกัดแม่งแหวะเฮียน่ากลัว يا طلع اظافره بايده بحط الحيط اساعدك باشي ولا شي جاي اصور انا مين انت شو بتعمل هون ليش هيك بتعمل بسم الله الرحمن الرحيم What the fuck بسم الله What بسم الله What อ๋อใช่ทุกคนดูกันจนกว่าจะแบบสวดได้นะ الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ما شاء الله خير ابو تعبك على الله بسم الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله بسم الله اللهم صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم حجي حجي بسم الله الرحمن الرحيم بيشي جوا What ผีในหลุม حجي ارجع جيب What the fuck نعم بسم الله الرحمن الرحيم What بسم الله الرحمن الرحيم What มีร้องเพลงด้วยผีบ้าเลยวะเนี่ย أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم เชี่ยมี لا ยิ้มให้ إله ด้วย إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم เชี่ยมียิ้มให้ أعوذ ด้วย بالله من الشيطان الرجيم ผียิ้มให้ด้วย بسم الله الرحمن يما بسم الله الرحمن الرحيم โอ้โอ้ بسم الله فاطمة ถ่ายรูปผีเฮ้ยมีแบบเป็นคลิปยาวหรือเปล่าผมอยากดูแบบคลิปยาวมากเลยอะที่แบบเจอแบบจับเลยอะแป๊บนึงนะที่แบบเจอแบบจับเลยอะอยู่มีหรือเปล่าอะ
แบบผีบังที่เจ็บแบบจับๆเลยอะแป๊บนึงนะ อันนี้เหรออุ๊โฆษณาไม่เข้า อันนี้ปะอันนี้ปะ الله يسعد لي مساكم حبايب قلبي. أنا في المغامرة اللي حصلت لي أحداث ذيك اليوم فيه وطفى الكشاف فيه. هذا الكشاف เฮ้ยของญี่ปุ่นเหรอ لكن معي الدعم اللوجستي أخوي المغامر ديفيدز أو عايد. عايد المغامرة هذه فيها ของญี่ปุ่นเหรอแป๊บนึงนะ ของญี่ปุ่นอ่ะฮะ อันไหนอ่ะ อันนี้เหรอ ในไหนนะ เอ่อ Ladies and gentlemen, อ่า อ่า อันนี้หรือเปล่านะ แป๊บหนึ่ง ยอดนิยม นี่ ใช่ปะ 到着しました今日の僕らの宿ですน่าจะน่ากลัวนะทุกคนอันเนี้ย เสียงดังเกินไปหรือเปล่า เสียงไม่ดังเกินไปเนาะ เบาไว้ปะผมเพิ่มนะ ผมเพิ่มนะ ถ้าเสียงเบาไปหรือดังไปบอกได้นะ แต่ผมจะเพิ่มดังไว้ก่อนเพราะกลัวทุกคนไม่ได้ยินนะ โอเค こんにちは大間が時のひとしそうです今僕たちがいるのは福岡空港ですトモさんと旅行にやってまいりました夜勤明けでね夜勤明けのトモさんを叩き起こして僕らの地元のセントリアから福岡空港までやってまいりましたもうタイトルの方でもうネタバレしちゃってるんですけど今日僕らですね宿取ってないんですよ急遽キャンプしようかなって思ってますまあその場所はもうトモさんも分かってると思いますけど早速今登ってきたんですけどどうやら道を間違えて登ってたみたいでもう謎の道อ้าวหลงเฉย 来てしまってหลงเฉย 戻りますちょっと戻ります มีแบบบอกหรือเปล่าว่าช่วงตรงไหนสำคัญนะแบบจะอันดับโอเคก็ผมโอเคอ๋อไอ้นี่ไงทุกคนที่เขาเอาไปทำเป็นหนังผีอ่ะไอ้เนี่ยไอ้ทางเนี้ยใช่ผมจำได้อยู่เหมือนว่ามันมีหนังผีด้วยหรือเปล่านะอินุนากิ 到着しました今日の僕らの宿です本当だね本当ヒロ君の発想すごいよ今ลองสคริปต์ดูก่อนสิ ด้วยชีวิตมีอะไรให้ทำหลายอย่าง จะอันดับเหรอเดี๋ยวลองดูอันนี้ผ่านๆไปก่อนนะโอ้โหโฆษณาเยอะมากเลยทุกคนแล้วบัญชีพรีเมียมผมมาอีกบัญชีหนึ่งอะมันอยู่อีกบัญชีนึงไม่ใช่บัญชีเนี้ยเขาเข้ามาในอุโมงค์แล้วตกใจเสียงคนร้อง声聞こえるよ声聞こえるよねเขาได้ยินเสียงอะไรด้วยล่ะ内側からです
อ๋อทางออกปิดอ่ะฮะทางออกมันปิดอยู่อ่ะฮะด้านนี้ของอุโมงค์ปิดโดยสมบูรณ์อ่ะฮะอ่ะปิดไฟแล้วอยากจะรู้ว่ามันจะมืดแค่ไหนอ่ะฮะอ๋อเขาได้ยินเสียงอะไรไม่ได้ยินเสียงผู้หญิงเหรอเขาบอกว่ากล้องจับเสียงผู้หญิงไว้ได้ด้วยล่ะเขาได้ยินเสียงผู้หญิงอ่ะฮะ今ちょっと僕以外聞こえなかったみたいですけど女性らしき声が聞こえましたあはおいちょっと聞こえ絶対聞こえた聞こえた何もほらいやこれさこの雫の音じゃないんだよね雫の音に紛れて明らかに人の声っぽいものが入ってるちょっととりあえずテントに戻りましょうโอ้โหมาตั้งเต็นท์นอนในแบบในอุโมงค์ผีทุกคน อย่างชอบเลยเป็นผมไม่ตั้งนะให้ตังค์ผมก็ไม่ตั้งนะบอกไว้เลยนะถ้าจะขนาดเนี้ย犬鳴き飛んでるのライブの映像ですこれ僕が泊まってるんだちょっともう時間がแต่ผมว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไปนั่งดูแบบจากอันดับที่คุณฮิบิเขาบอกดีกว่า ใครจะไปดูต่อก็เอานะเอาเลย Ladies and gentlemen จากอันดับเหรอโอเคอันนี้แล้วกันที่คนดูกันเป็นล้านสตาร์ที่ดิเซนเห็นแล้วก็อยากจะเล่น โฆษณาจนอยากเล่นโอเคจะได้ไม่เสียเวลาอย่างเงี้ย Caught live on camera. This next creepy clip was sent in by John Robinson, who goes by the streamer name J-Rob. Now, John frequently goes live on YouTube with his friends to talk sports and debate their favorite players and teams. But during one of these late night live streams, something happens that shocks them all to their core. Hard. I think y'all need to build off of those two people and a couple of more pieces. I do like RJ Barrett, but I don't know. It might be time for him to go as well. You never really know. So I say you just build off of those people. Was that a ghost? I just personally... Oh, yo, Junebug, chill out. Yo, that wasn't even a person. Junebug, chill out. I ain't got time for this. Yo, did we catch a ghost on stream? Bro, stop. No, stop it. Stop it. Junebug, chill out. Hey, I didn't see it. ตกใจเสียงติ้งมาเนี่ย I'm looking at it right now. I'm gonna go look at it right now because bro. What? Junebug, what happened? That was not a person, bro. Bro, chill out. What are y'all talking about? J-Rob, stop. Hey, y'all chill out, man. Hold up, man. I ain't with this. Bro, go watch it for yourself. Run it back. Somebody watch. Run back the clip, please. Somebody run back this clip. Oh, bro. My God. Somebody clip that. Run it back at 5 minutes. An unexplained dark figure seems to walk past John's friend Chris, even though Chris is completely alone at home. Now freaked out, นี่ไง Chris turns นี่ไงทุกคนไม่ต้องย้อนเลยเขาย้อนให้แล้ว on the light and comes back to watch. Definitely, like they the dope up, bro. Like, what the hell, bro? What the was that? I ain't even smoking. I'm not playing no J-Rob. I'm smoking on that. Hold on. Wait, Chris, you saw it? Did I see it, bro? Yo, what the was bro, that? And then Chris looked both ways like he felt his energy, like, bro. Hey, Chris. I felt like a cold chill, but honestly, bro. Oh my God.
Chris, you might want to go after that. I haven't looked at it yet. I'm gonna look at it all after the fact. I ain't looked at it yet. But context, yo, I don't know what the hell happened, but apparently like Join the live stream. The whole Hey, bruh. Primo, you missed it. Oh, no. Oh, that's all right. channel Paranormal Nightmare TV series travel to Lynn, Indiana to investigate a 100-year-old church. The church is said to be haunted by the spirit of Jim Jones, an infamous doomsday cult leader. Back in 1978, Jones was responsible for the death of his followers, a group of over 900 men, women, and children. The church no longer holds services, but visitors claim to have heard disturbing, loud, unexplained banging and footsteps. Some even claim to have seen the tragic spirit of a woman, multiple children, and a foreboding male presence that many believe to be the ghost of Jim Jones. Now, the Foreman brothers are usually pretty calm and collected during their investigations, but as they explore the old church, they start to get a little freaked out as they immediately begin to hear odd, unexplained sounds and receive disturbing messages on their spirit boxes. Oh, Don't. I'm sorry. I didn't mean to cuss. Thank you for talking to me. Would you like to tell me what your name is? นี่คุยกับผีได้ด้วย Jim and he. Lord. It said Jim and then it said Lord. Oh my goodness. ฮะจิมแล้วก็ Sean hears an unexplained bang and his spirit box begins to repeat the name Jim, the name of the infamous cult leader Jim Jones. Meanwhile, as brother Josh investigates another area of the church, he too has a similar terrifying experience. We know Jim Jones came here for many years as a child, and then he moved on and became a reverend at different churches. And then they did some very bad things. Jim. Whoa! Holy. Okay, that was loud. Spirit Box ตอบกลับมาด้วย Holy crap. Once again, a loud bang immediately followed by the spirit box message, Jim. Cut to the upstairs area of the church, and Foreman brother Rocky experiences a scare of his own. What makes this piece of evidence so much more compelling, watch as the phone is lifted up and slammed down at the exact same time the EDI alerts Rocky to his spirit being present. มีคนทุบโพเดียม But now this is only the beginning of their strange night in the haunted church, because things are about to take an even more terrifying turn. Sean Foreman heads up into the dark church attic all alone to investigate, and it did not go well. Right there. Whoa. Whoa. Okay. โอเคครับระวังผีหลอกในห้องน้ำนะ Do you not like me talking about? Whoa! It's so freaking dark up here, I can't see. Oh crap! Yep, I'm out. Wow. It's coming! Bless me! God! No! Oh my God! Whatever the heck was up there just came running at me down the steps. Holy sh**. I'm out of here. Yep, Josh can have it. Sean is all alone when he hears loud banging coming from somewhere in the attic. Sean has had enough and hurries down the stairs to just get out of there. But something seems to come charging down the steps right behind him, and he takes a rough fall down the stairs. But this story โดนผีผลักตกบันไดด้วยอย่างเชี่ยเลย just gets even creepier.
Now, the Foreman brothers originally streamed this investigation live on YouTube, and their live audience spotted something truly chilling that the guys just didn't see. I feel like if we're going to catch something, it's going to be in the basement. Well, I think we need to go up to the attic. Or it'd be better if I just filmed the screen. Like if they're just watching the screen, that won't need this light on. What do you think? With thousands of people watching the live feed, messages begin pouring in about this ghostly image caught on camera. You can clearly see. คนดูเป็นหมื่นคนแล้วเห็นพร้อมกันด้วย What do you think? เฮ้ยทุกคนเห็นปะ With thousands of people watching the live feed, messages begin pouring in about this ghostly image caught on camera. You can clearly see from the earlier footage, there is nothing in the stairwell to cause this image to appear. อ๋อตอนแรกไม่มีอะไรอยู่ Is it possible this could be the spirit of Jim Jones manifesting for thousands of people from around the world to witness? An ominous, unexplained figure seems to be standing in the dark, eerily just watching the brothers as they make their way through the house. Now, could it be that whoever or whatever this is the presence that has been terrorizing the brothers? Could it be the ghost of Jim Jones? Let me know what you think. You can watch this entire terrifying investigation over on the YouTube channel Paranormal Nightmare TV series. Ooh. Smart traders never miss a beat. ช่องเมื่อตะกี้ทุกคนไปดูกันได้นะ So if you see anything that you think would be perfect for the top 5, send it to us at nukestop5@gmail.com. เจออะไรสยองส่งไปให้เขาได้เนี่ยอะไรที่คนอยู่ท็อป 5ส่งไปให้เขาได้ The Resident. This next video was emailed to me by Nukestop5 viewer Amethyst. โอเคครับ Who says that she กินขนมไปด้วยดูผีไปด้วย and her husband have recently been searching for a new house. One day, their realtor reaches out to them about a house in Maine that has been empty for 5 years. Unfortunately, Amethyst and her husband are out of town at the time, so she asks her parents to meet up with their realtor and take a look at the house for her. Turns out the home is actually in pretty bad shape, so Amethyst's mother makes the wise decision to record a video of the house to show her daughter. When Amethyst eventually watches the footage back, she is shocked. So the back door we just went out is down that little hall from the front entry. This is the front entry, and this is the mystery staircase that used to lead to something. ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มีคนไปนอนด้วยเชื่อผม And I wonder if any of these work. It's been enclosed. Yeah, they work. That runs the kitchen. ถ้าทุกคนกลัวเหงาอ่ะขอแค่ทุกคนมองไปที่กล้องที่ติดในห้องตัวเองหรือไม่ก็กล้องมือถือตัวเองอ่ะไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่ามี FBI ทุกคนอ่ะคอยจ้องทุกคนอยู่ทุกคน FBI ทุกคนอยู่กับทุกคนตลอดนั่นแหละต่อให้ทุกคนเปิด VPN ไป FBI ก็จะยังอยู่กับทุกคนตลอด FBI เห็นทุกคนเสมอ Kitchen lights. โอ้โหไม่ต้องกลัวนะครับทุกคนอยู่ด้วยกันเนี่ยเห็นป่ะตั้ง5คนในไลฟ์เนี่ย No, definitely gonna need to fix it up. You see the ceiling falling in. Oh yeah. You're gonna need some work here. Oh yeah. This is. Yeah, I looked at it. I said, from the pictures. A strange voice can be heard, and it almost sounds like it's chanting. The bizarre, unexplained chanting is then followed by a creepy whisper or sigh that seems to come from right beside Amethyst's mother. So the back door we just went out is down that little hall from the front entry. This is the front entry, and this is the mystery staircase that used to lead to something. After Amethyst asked her parents and the realtor about the disturbing audio, they are all shocked and completely confused. Because you see, none of them heard anything at the time. They heard no chanting and certainly no spooky whispers. However, both of Amethyst's parents and even the realtor agree that something about the house just, quote, felt off and not quite right. It goes without saying that they decided not to buy the house. And just to be clear, Amethyst asked for no promotion of any kind.
She was nice enough to send in her video exclusively to Nuke's Top 5 because she would just like to hear what other people think these creepy sounds could possibly be. So, what do you think? So the back door we just went out is down that little hall from the front entry. This is the front entry. And this is the mystery staircase that used to lead to something. Watcher. Popular Japanese paranormal investigator Shiro from the YouTube channel Kuroshiro Channel is joined by his friend Tai as they set out to explore a very secluded and ominous location, an abandoned village somewhere in the mountains of Japan. There is only one eerie entrance to the village, and it's via a tunnel that goes through a mountain with a single unexplained torii gate right beside the opening. Now, for those of you who are unfamiliar with Japanese culture, a torii gate is most commonly found at the entrance of or within a Shinto shrine, a structure whose main purpose is to house one or more Japanese deities. However, this little wooden gate doesn't appear to be at or near a shrine of any kind. So Shiro and his friend are a little confused and freaked out as to why it would be built right next to a tunnel.เอาเสื้อผมไปเอาเสื้อผมไปนะเอาเสื้อผมไป Now, little do the friends know that while they were distracted, something appears to be watching them from the other side of the tunnel. An odd, twisted, dark figure with no recognizable features. Unaware of the mysterious figure, Shiro and his friend decide to drive through the tunnel to investigate the abandoned village. And this is when things start to get really weird. Features. Unaware of the mysterious figure, Shiro and his friend decide to drive through the tunnel to investigate the abandoned village. And this is when things start to get really weird. ตั้งใจฟังตั้งใจฟังเขาบอกว่ามีเสียงกรี๊ดแหละเขาบอกว่ามีเสียงกรี๊ดด้วย全然カメラ映んねどうしようもう行こうちょっとこれがっつりしてるねเสียงกรี๊ดเหรอでもあんま飛ばさない方がいい危ないここถ้าบอกเขาได้บอกไปนานแล้วอยากจะบอกว่าอย่าห้าวคนห้าวส่วนมากได้กินข้าวผ่านรูปมัสเลเดอร์ไฟเหรอกินข้าวผ่านรูป หยอก While driving through the tunnel, a terrifying inhuman scream can be heard coming from right behind them. But nevertheless, they continue on. Shiro and Tai finally make it to the abandoned village and walk around inspecting various houses to see if anyone can possibly still be living there. 行きます？俺まで行かない方がいいよね待ってるいいよ行けます？เฮ้ยตัวตุสได้ยินเสียงคนเดินเฮ้ยตัวตุสฮะเฮ้ยมีคนเดินมีใครอยู่ที่นั่นฮะ
なんだろうこれこの文字ごめんくださいごめんください開いたんだけどうわうわマジごめんくださいはいちょっとねなんかそんな気がしたよごめんなさいเฮ้ยขัดอารมณ์จังวะโฆษณาเกมเนี่ยขึ้นไว้บ่อยอะกดไม่ กดมันเลยมันไส้ Figure appears to walk past the door right in front of him. But when he opens that door and takes a look inside, there's no one there. The two friends walk up to another house to get a better look, and they begin to hear strange sounds coming from all around them. ฮะออกไปข้างนอกแล้วได้ยินเสียงคนเดิมรอบๆตัวเอง What เฮียไซเลนฮิวป่ะเนี่ยทุกคนไซเลนฮิวไซเลนฮิว音がすごいっすねえちょっとこれ置いていいあマジどうしたあほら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 なんか近づいてないケイさんライトこっちくださいおお水多分水だともう分かんない真後ろビビった戻るか戻った方がいいと思うใช่คอนเทนต์แต่มันเป็นคอนเทนต์ที่เจอจริงกันสิ近づいてきてるって何戻るか戻った方がいいと思うちょっと待ってどうしようちょっと待って What the fuck What ทุกคนเล็กมากเลยเฮียผีแอบมองであと家の窓から見られてる感じがする Shiro's camera captures a bizarre misshapen face watching the investigator from inside the house. Other than some strange noises and a voice, Shiro and Tai believe that they haven't really captured much of anything. Eventually, they decide to just head home. But right before returning to the car, this happens. ここさ儚くねあ確かに普通配送って墓あるもんな大体どっかにまあマジないんだ墓がมีอะไรบางอย่างเหมือนแบบมองพวกเขาจากด้านหลังเหรอ Another creepy figure appears to be watching the investigators from a distance. The two friends leave and return home, but when they go back through their captured footage, they discover all of these dark, unexplained, and misshapen figures that seem to be watching them as they explored the abandoned village. So just who or what is this? Could the tunnel and the strange torii gate have anything to do with the empty village? And where did everyone in the village go? Or did their spirits never actually leave? You decide. You can watch this entire investigation and many more spooky videos over on the YouTube channel, Kuroshiro Channel. Kuroshiro Channel. Just out of sight. In this next video, paranormal investigator Lee from the YouTube channel 3 Spires Paranormal investigates an old abandoned building near his house in central England. The building was once a Victorian workhouse. After that, it became a hospital, and then an orphanage. Since the house has a long and somewhat dark history, Lee is curious if there might be some paranormal energy left behind. He decides to take a quick look at the old abandoned hospital, camera at the ready. As Lee walks toward the main entrance, he catches something that he doesn't even notice. Something truly bizarre. So this will be the main entrance into the actual hospital itself. Oh, hang on.
What we got here then? These windows have been tackling. ก็วันนี้ก็คงจะไม่ดึกมากแหละครับนั่นแหละเพราะว่าผมเหนื่อยหน่อยๆด้วยวันนี้ไปฝังเข็มมาแต่ก็เรื่อยๆอยู่นะตอนนี้ยังเรื่อยๆอยู่ น่าจะไม่เกิน4 ทุ่มนะผมว่า Through the window, someone or something can be seen just standing in the dark inside the old abandoned hospital. And whatever it is, its face looks disfigured and kind of contorted. Now, Lee doesn't notice anything, not even when rewatching and uploading his footage to YouTube. It was actually a viewer who spotted this bizarre figure and reported it to Lee in his comment section. And that's not all that Lee appears to have captured that night. As I carefully watched Lee's footage, I noticed something that even Lee and his viewers didn't see. And it's downright creepy. So I think I'm at the main entrance to that bit now. I can hear like an alarm going off. And again, did you see it? As Lee pans his camera around outside the old hospital, the small pale shape of someone or something can be seen skulking out of sight just as Lee passes. What? And just for comparison, here's the same area. As you can see, there's nothing there and nothing that would move. ถ้างูก็ไม่เป็นไรครับ Now, when I messaged Lee to ask about this figure, แต่ถ้ายังไหวก็ he ดู was ด้วยกันก่อน shocked. นะ Lee says it's rare for him to capture evidence of the paranormal, so he's amazed that he captured not one, but 2 unexplained figures at this creepy abandoned hospital. And to be honest, I'm not even sure myself just what these 2 creepy figures might be. So, what do you think? You can watch this entire investigation and many more over on Lee's YouTube channel, 3 Spires Paranormal. AIS Fiber ให้คุณมั่นใจ โฆ กับ ษ น ณา วัต นี่ กร ก็ รม โฆษณานี่ก็ถี่เกิน This next creepy video went absolutely viral on TikTok, and for good reason. An average family are enjoying a fun leisure night hanging out at home when suddenly it turns into something right out of a คุณ horror เฟย่ากลั movie. วผีหรือเปล่าเนี่ยนั่ง All เงีย right, บเล so ย Dad, if you remember the I am telling you, stupid rap, I could do it. I think it was like 88, 89, maybe, I don't think it was 90, maybe 87, 88, 89. They had this record that was a square. It was from McDonald's, but they put it in the Columbus Dispatch. But anyway, it's like a piece of paper, but you put it on like a 33, and it had like the Big Mac song on it. And if you could recite it and go into the store, like the restaurant, and recite it, they give you free food or something. I still know the whole song. this has got to be the nerdiest I've ever heard in my entire life. Check it out. Go. Are you posting this? I'm gonna post it. Well, just a disclaimer, I'm fat and I don't give a shit. So Oh God. this out. Ready? 1, 2, 3. Big Mac McDLT, quarter pounder with some cheese, filet of fish, a hamburger, a cheeseburger, a Happy Meal, McNuggets, tasty golden Frenchy French. Did you see that? โอ้โหแก้วน้ำขยับได้ Are you kidding me right now? Holy sh- Mandy, her husband Brent, and their daughter are just hanging out together and having fun when suddenly a cup just inexplicably flies into the air and falls to the floor. อันนี้เขากลัวจริงนะเนี่ย This is Mandy. This is her channel. I'm Brent. This is a follow-up to the อันนี้น่าจะจบแล้วแหละ ถ้าทุกคนง่วงกันเดี๋ยวไปสักคลิป2 คลิปก็พอแล้วกันนะแล้ววันนี้ไม่ชิวๆไงไม่เยอะมาก Is there something scary behind you? These people are about to find out. Here are นี่ The Witching Board. Popular paranormal live streamer Ricky Velasquez and his wife Liz traveled to an allegedly haunted house somewhere out in the middle of nowhere in Mexico. Now, apparently the story of this place is truly dark and disturbing because Ricky will only mention that the house was once home to an extremely large family named Hernandez. เสียงคลิปมันไม่ดังเกินไปจนกลบเสียงผมใช่ปะไม่เนาะ Apparently, some tragic and unspeakable event occurred at the Hernandez home, and most of the family, including many women and children, lost their lives.
Now, whatever did happen, apparently it was so horrific that many people still leave candles at the house to pay their respects to this day. So after exploring the downstairs, Ricky and Liz head up to the second floor. And that's when they begin to experience something that makes their blood run cold. Ricky is broadcasting their exploration live on YouTube. And as he reads comments from his live stream audience, this happens. ¿Fuiste tú? No, man. Oh, güey. เสียงน้ำไหล Bebé, háblale tú. No sé. Hola. No, man. What? เสียงคนค้างเหรอ เสียงคนค้าง ¿Fuiste tú? The couple hears very strange sounds from somewhere on the top floor. Banging, moaning, and even what sounds like the voice of a young child. No, man. So now, in an attempt to make contact with the dead, Ricky and Liz decide to use a Ouija board. And as you might have guessed, it did not go well. เฮ้ยโฆษณาบ่อยจังพี่ เดี๋ยวก็โหลดมาเล่นซะหรอก During the Ouija board session, the couple continues to hear disturbing sounds coming from the house. Then something happens that absolutely scares the shit out of them. ¿Estás aquí con nosotros? What? ¡Liz! ¡Muérete de aquí! ¡Muérete! ¡Muérete! โอเคครับฝันนี้ครับผมคนที่บีคราวหน้ามาดูกันครับคราวหน้ามาดูกันอีกนะครับฝันดีครับไลฟ์หน้ามาด้วยนะถ้าว่าง While using the Ouija board, Liz asks, "Are you here with us?" To which a terrifying little voice replies, "Yes." Yes. Ricky believes that he hears the voice coming from right behind him. So he looks through a clothing rack that is nearby and sees the horrifying, deathly pale face of a woman. The couple has had enough and they just run out of there as fast as they can. Now, keep in mind that all of this was broadcast live on YouTube. So whether it's real or not, it would have been much harder to fake. But whether it is real or fake, the footage is definitely very creepy. But if you want to take a look at the video for yourself, you can watch this entire exploration over on the YouTube channel, Ricky Velasquez. Get me out of here. A group of friends are having a great time in Torreon, Mexico when they decide to go on a very popular tourist attraction, the Cristo de la Noa's cable car ride. The cable car provides beautiful scenery of the city as it transports tourists up the mountain and through the streets of Torreon. With such a spectacular bird's eye view of the city, the group of friends can't help but take a video to capture the moment. But what happens on this particular ride is very disturbing. Mándenle saludos a Robert que está allá para acá. ¿Estás transmitiendo, amigo? Está transmitiendo. ¿Quién está gritando? ¿Por? Que se siente sola. ¿Sí oyeron? Una niña que se siente sola. No, una niña. What sounds like the voice of a little girl can be heard screaming in terror, and the group has no idea where the voice is coming from. Now, after the video was shared on Facebook, many shocked viewers believe they hear the girl say, quote, "Get me out of here. I feel alone." But unfortunately, I don't speak Spanish. So if you do, please let me know what you think the girl is saying down in the comments.
Did the group accidentally capture a paranormal event on camera? You decide. We need scary videos. So if you see a scary video that you think would be great on the top 5, email us at nukestop5@gmail.com. 7 days. Popular Japanese paranormal investigators Tomo and Hiro from the YouTube channel Omagatoki Film are contacted by a desperate landlord of an allegedly haunted apartment. The landlord claims that just over 10 years ago, a family of 3 rented the apartment. One night, the father had an unexplained psychotic break and took the lives of his wife and child inside the apartment. Their bodies were found hidden in the closet. The father went on the run, and he was never found. Since the horrific incident, the owner finds it impossible to get tenants to stay in the apartment for more than a week. He says that within 7 days, all of them abruptly decide to just move out. So the landlord challenges the Omagatoki team to live in the apartment for 1 week to figure out just what it is about the property that causes tenants to refuse to stay. Investigator Tomo accepts the challenge and decides to live in the apartment alone for 7 days. ต้องอยู่ในอพาร์ตเมนต์ผีสิงที่มีฆาตกรรมให้ได้7 วัน Static camera records Tomo as he sleeps and spends time in the bedroom where the tragedy took place 10 years earlier. チャレンジ1日目、さっきまでねヒロ君と一緒にいたんで、そんなに感じなかったんですけど、やっぱりね一人ぼっちになっちゃうと嫌な空気はありますよね。周り何もないんで本当山奥の方な物件なんでね、本当何かあったら本当どうしようみたいな感じはあるんですけど、まあね動画的に、微妙ですけど、まあ7日間何もなく無事に過ごせればいいかなと思うんですけどね。いやどうでしょう。特に、やることもなくてちょっと眠くなってきたんで、もう初日はこういう感じで寝ようと思います。Tomo spends the first 2 nights and nothing really happens. But on the 3rd night, at around midnight, Tomo notices something very odd in the bathroom. いやなんかさっき見てวันที่3ตอนเที่ยงคืนお人影に見えないっすね。いやこれでさっきめちゃくちゃビビって外確認しに行ったんですよ。で確認にもないんですよね。なんかいるように見えないですか。ใครอยู่ข้างนอก おかしいよ。なんだろう。 A strange shadow can be seen in the window, but Tomo can't find anything outside that could be casting the unexplained shadow. Then the next night, night number 4, and things get a bit weirder. อยากช็อปต้องที่นี่ช็อปปี้ถูกชัวร์เจอ อยู่ในบ้านผีสิงให้ครบ7 วันโอ้ตายแล้ว ส่งฟรีต้อง トイレに行こうと思って気づいたんですけど、昨日フロアのすりガラスのところになんか影みたいなのがあったじゃないですか。でตอนแรกมีเงาแต่ตอนนี้ไม่มีเงาแล้ว 影みたいなの映ってるような気がするんだけどな。おかしいよ。なんだったんだろう。 The shadow from the night before has now disappeared as mysteriously as it came. But when Tomo goes to bed, he's disturbed several times while trying to sleep, as he keeps getting the eerie feeling that someone is in the room with him, standing near the closet. Cut to nights 5 and 6, and now Tomo starts to complain that he hasn't been able to sleep as he keeps hearing unexplained footsteps, and even more terrifying, the unexplained mumbling voice of a woman. Now it's day 7. Tomo is exhausted and considers quitting the 7-day challenge and just going home, even though there's only 1 day left. Eventually, he decides that he can tough it out and stays for the 7th and final night.
The investigator wakes up the next day refreshed and happy. He says he finally got a great night's sleep in the apartment. お疲れ様です。今急遽トモさんに来てもらいました。トモさん昨日の夜の出来事なんですけど、最終日、本当に何も覚えてないんですか？特に夢だとかうなされたとかっていうこともないんですか？いや、なんかね、一番ぐっすり寝れたかな。朝まで多分ずっと寝てたと思う。本当に何も変わったことは何もなかったんですね。そうだね、全然何も昨日は怖い夢も見てないしね。何もなかったと思うけど。わかりました。And this is when things get weird. While Tomo is at work, Hiro goes through the footage that was recorded on the final night of the challenge. What he finds leaves him speechless, because something did happen that night. Something that Tomo has no recollection of. Something truly chilling. ช่วงตี 2ของคืนสุดท้ายโอเคWhat ละเมอละเมอยืนร้องไห้เป็นชั่วโมงด้วยวะมีหน้าด้านหลังIn the video, Tomo seems completely out of it as he grabs the camera and sits in front of the closet. The video footage begins to glitch as Tomo creepily smiles at the camera and then inexplicably seems to just start crying. The footage begins to glitch and loop, repeating over and over as the terrifying face of a woman seems to peer out at the camera from inside the closet. Tomo says he doesn't remember anything about the incident, and until seeing the bizarre footage, he believed that he had slept soundly throughout the night. So could it be that the investigator captured the spirit of the woman whose life was taken inside the bedroom? The woman whose body was found inside this same closet? Let me know what you think. You can watch this entire 2-part investigation and many more scary videos over on the YouTube channel, Omega Toki Film. Into the woods. So it's another week and another mysterious video. This time I was emailed about a very old video without a source that's been making the rounds on social media. In the video, a group of friends are camping in the middle of the forest. Late into the night, they start to hear strange sounds coming from the dark woods. Now, in what is probably a terrible decision, they decide to grab their flashlights and go to investigate. What happens next is downright chilling. Oh. และภาพเป็นแบบนี้ด้วยอ่ะ Tomo
Slender Man อะไรอยู่ไหน What As they search for the source of the creepy sounds, the group spots what appears to be some kind of creature with glowing eyes hiding in the tree line. Shocked online viewers have pointed out that even with the potato quality old video, you can still see that the strange unidentified creature actually appears to blink before it runs off into the woods, adding just a tiny bit more credibility to this very odd footage. But without a source, once again, we'll never know the full story on this old video. So is it real or just an elaborate hoax? As always, you decide. อย่าบอกนะว่าโฆษณาเข้าปิดแม่ง นั่นไงเห็นปะ คุณยายเก็บเห็ดในป่า โอ้ยคุณถาม Now, if you've watched this channel for any length of time, you know that I've featured a ton of Saudi door-kicking ghost hunters. These include Adventure Allah, Yaza 1200, Abdullah Al-Anbari, and the guy we'll be focusing on in this video, Adventure Jassim. Now, if you're not familiar with the Saudi ghost hunters I've featured, then here's a quick tutorial. Number 1, they love hunting jinns. จินคือผีนะเผื่อใครไม่รู้ Number 2, the jinns often seem to throw large objects at them. لعن الله بسم الله الرحمن الرحيم هم يبغوني اروح عند الرضع بسم الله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  الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. And finally, number 3, and most important of all, Saudi ghost hunters love kicking down spooky doors. كل بسم الله لا اله الا الله اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله لا اله الا الله اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله. But now recently I was sent a video that reveals something new and absolutely terrifying. الله لا اله الا هو الحي الغيوم لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤود حفظهما وهو العلي العظيم. อุ้ยถีบประตูนี่ไม่ไปด้วย لا اله الا الله. That's right. Apparently these spooky doors are fighting back now. So, just a heads up, if you're a door-kicking Saudi ghost hunter, or you just aspire to be one, you be careful out there. لا اله الا الله. لا اله الا الله. أعوذ بكلمات الله التامات لا لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. If you're new to the channel, honestly, my videos come out at weird times. So subscribe and hit the little bell notification icon so you never miss a video. Follow me on the socials, and hopefully I'll see you back here for the next video. โอ้น่ากลัว อุ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็4 ทุ่มแล้วฮะ
ทุกคนเดี๋ยวเอาอีกสักคลิปเดี๋ยวเอาอีกสักคลิปหนึ่งแล้วก็พอก่อนเนาะเดี๋ยวจะนอนไม่หลับกันซะก่อนเฮ้ยแต่คลิปช่องนี้เขาดีจริงเดี๋ยวดูมาก่อนแป๊บนึงยอดนิยมโอ้โหมีเป็นแบบชั่วโมงเลยโอ้โหมีแบบญี่ปุ่นหรือเปล่านะ อู้อืมดูแบบไหนดีนะอันนี้ก็ได้ แล้วก่อนหนึ่งนะทุกคนผมขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนั่งดูอะไรสีของขวัญแล้วอยากไปยิงกระต่าย แป๊บนะโอเคกลับมาแล้วโอเคม้วนเดียวต่อปรึ๊ดเลยแบบปรึ๊ดไปเลย เราจะได้ไปนอนอมผีกัน Unfiltered. Twin brothers Kadam and Kadis from the YouTube channel Metanoise reached out to me about a very creepy event that took place at their home in Pennsylvania. Late one night, the two brothers are making a silly video for their Snapchat. They're messing around with a funny face morphing filter when suddenly something happens that totally freaks them out. Oh, yo, I look like a YouTube guy. Yeah, yo, this video is sponsored by Metanoise, Metanoiz. I got my brother over here, y'all. I wish it did both of us, though. Nah, I don't think it does. Oh, it does. Bro, you look like Michael Phelps. But why I look like the weed dealer from Harold and Kumar. Oh, bro, you do. Bro, I'm not your bro. Does it work on the dog? Nah, I doubt it. Oh, it does. Yeah, y'all. Hit that like button, hit that subscribe button. What? What the was that? I don't know, bro. That sounded mad close, too. Like, what the was that? I'm shaking, bro. Hello? There it is again. What? เสียงผีแห่ No, it's like... As Kadam tries to filter out on their cute little dog... Hello? Air conditioner. No, it was like... As Kadam tries to filter out on their cute little dog Tempo, they hear an odd, unexplained sound coming from the living room. Then suddenly the guys hear the loud footsteps of something charging towards them. Whatever it is knocks the camera right out of Kadam's hand and onto the floor. Now the brothers' YouTube channel is dedicated to their music and podcasts. None of the videos on their page have anything to do with the paranormal. So what do you think happened here? Did the twins capture real paranormal activity on camera? Did little dog Tempo already feel that something was off
even before the brothers did. Let me know. Reaching out. Japanese paranormal investigator Kotatsu from the YouTube channel Benshu TV sets out to investigate an allegedly haunted hotel in Saga Prefecture, Japan. It is said that the owner of the hotel took her own life after financial problems forced her to close the hotel down back in 2009. The hotel has been abandoned ever since, and locals warn people to stay away, as the grounds are allegedly severely haunted by the angry and vengeful spirit of the former owner. Kotatsu is all alone as he explores what's left of the hotel. He eventually finds the former owner's office and sits down to do a spirit box session. After not really having much luck, Kotatsu takes a short break and sits in silence as he scrolls through his phone. And this is when something happens that chills him to his core. นอนไม่หลับกันแน่ทุกคนอะไรอ่ะ何の音？なんだと？ちょっと待って、何今の？โอ้ยมือทุกคนเห็นปะมือเมื่อกี้เห็นมือปะ The investigator hears something behind him and quickly spins around as a small pale hand can be seen jerking back inside the doorway and out of sight. It almost looks as if someone or something was about to grab him. Kotatsu says that in the split second as he spun around, he faintly saw the dark outline of a woman, but she quickly disappeared right before his eyes. Kotatsu grabs the camera and investigates the area, but there's no one there. So could it be that he captured a glimpse of the owner who took her own life inside the hotel? Was she reaching out? You can watch this entire investigation over on the YouTube channel, Benshu TV. Ghost Cat. Late one evening, Manuel Muro and his daughter Alexia are outside their home in Carlsbad, California, when they notice something very odd in the street, right in front of their house. We got a ghost cat. Okay, you got a cat in the middle of the street. Move, kitty. All right, shine a light on it. There's nothing there. Where is it? Oh my God. Okay, turn off. That's so weird. That's fucking weird looking. ผีแมว What the car pass by? ว้าผีแมว Manuel and his daughter spot a cat sitting in a very dangerous spot right in the middle of the street. But when cars pass by, inexplicably the cat just seems to disappear into thin air. Manuel and his daughter are freaked out by what they are seeing, so Manuel pulls out his phone and decides to record the creepy phenomena. Manuel and his daughter still have no idea what they saw to this day, and just refer to the cat somewhat jokingly as, quote, Ghost Cat. Ghost Cat. What do you think this is? We need scary videos. So if you see a scary video that you think would be great on the top 5, email us at nukestop5@gmail.com. Doppelganger. Pakistani paranormal investigators Chand Ali, Asad Khan, and Sherry Khan from the YouTube channel Wokiata Official are investigating an abandoned building that locals claim is severely haunted by a sinister entity. This entity is said to take on the shape of whoever enters the building, essentially becoming their doppelganger. As the three friends approach the structure, they begin to hear disturbing sounds coming from inside. In fact, the odd sounds make them a bit scared to even get closer. Samsung Galaxy A54 Video for ไม่ใช้ Samsung เว้ยใช้ iPhone Finally dares to take a peek inside the building, and he sees something that chills him to his core. Allah Akbar.
क्या हुआ อะไร क्या हुआ क्या อะไร देख लिया वो इधर लेफ्ट साइड से कोई चीज क्या देखा यार वो इतने कोई चीज खड़ी काली जी What? A dark figure can be seen looking back at Chand as he takes a peek inside. He is absolutely shocked by what he has just witnessed and has to take a moment to catch his breath. Eventually, all three investigators, Chand Ali, Sherry Khan, and Asad Khan, decide to team up and all step back inside the building once again. What happens next makes their blood กลับ run บ้าน cold. เป็นผมกลับบ้านกลับเลยกลับเลยไม่อยู่แล้วทุกคนกลับเลย वो तीनों वो तेरी वो तीनों खड़े वो देखा वो असद भाई आप हम तीनों उधर खड़े हैं लेफ्ट वो तीनों वो तेरी वो तीनों खड़े वो देखा वो असद भाई आप हम तीनों उधर खड़े हैं लेफ्ट तेरी होए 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 ओ देखा हाँ हाँ सेम यही अक्सर है โอ้โหไม่ได้มีแค่ตัวเดียวแต่แม่งมีสาม ओए ओ यार मरना यार चल जाओ मरना भाईजान अंदर चल जाइयो ये मरना तो चल जाइयो अंदर This time, the investigators don't just see a dark figure, but they see perfect copies of all three of them staring back. Now, understandably, the team is seriously freaked out. And who wouldn't be? So, what would you do if you came face to face with someone who looks exactly like you, especially inside an allegedly haunted abandoned building? Let me know. You can watch this entire investigation with more spooky moments over on the YouTube channel, Wokiata Official. Dashing out of the woods. Nuke's top 5 viewer Martin and his wife are out delivering food for DoorDash, driving through a wooded area near Chesapeake, Virginia. Suddenly, they spot something truly disturbing. What was that? What? อะไรอ่ะ What the? Isn't that a fucking... I don't know what the it was. I'm getting out of here. I thought it was a... It's not a deer. Me too. No, I thought it was like a reflection of... It was not a reflection. There was no water to reflect off of. I don't know what the fuck it was. It was not a deer? No, it wasn't a fucking deer. I know what a deer looks like. I don't know what the fuck that was. I'm getting. Did you see it? A strange figure can be seen running out of the woods at a super fast speed, and then it disappears into the darkness on the other side of the road. Now, you certainly can't blame him, but Martin doesn't want any part of this. He jams his foot down on the gas and just gets out of there. While his girlfriend kind of giggles at him a little bit. But now Martin got the best view of this figure, and he says that something on 2 legs just jumped from the trees and ran right across the road. Martin says that whatever it was looked humanoid, but he has no clue what it could have been. So what do you think Martin and his wife captured on their dash cam? Let me know down in the comments. Humming from the halls. Nuke's top 5 viewer Max Cortez from Austin, Texas works at Gables Republic Square Residential Complex as a concierge. The original construction was built in แป๊บนึงนะผมรู้สึกเหมือนว่ากด Subscribe มันไม่ขึ้นหรือเปล่านะแป๊บนึงนะอ๋ออันนั้นถ้าเป็นโดเนทขึ้นปกติโอเคแล้วถ้าเป็นไอ้นี่ This is a test donation for $9แป๊บนะโอเคมันก็ขึ้นไม่ใช่เหรอ ทำไมมันไม่ขึ้นนะในไลฟ์แย่แล้ว โอเคไม่เป็นไร
น่าจะเป็นข้อผิดพลาดทางเทคนิคโอเคดูต่อเนาะ 1904 as a warehouse before later being redeveloped into modern luxury apartments. The rest of the history of the building is pretty much unknown. But late one night, worker Max experiences something so terrifying that he actually calls the building security team to come check it out. Hello? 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 Oh, bro. มีคนทำเพลงด้วยHello? Hello? Hello? What? Hello? เสียงฮะผีทำเพลงกับด้านนอกเขาเปิดเพลงกันอีลุงตุงนังเลย Jesus Christ. Now, what makes this event even creepier is that this unexplained humming that sounds like either a woman or a child only seems to get louder, as if something is coming closer and closer to Max. Hello? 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 As Max turns a corner, it seems like whoever or whatever is humming is suddenly right in his face. Max said that he had security come back again to check it out, but they didn't find anyone. And the building security cameras caught nothing out of the ordinary. So did Max experience a freak paranormal event while working the late shift? Let me know. Visitors. Now, this next freaky video has been circulating the internet, but no one really seems to know the source. Some skeptical viewers even claim to have seen the video before, but if they did, it seems like no one can provide a link to prove it. So the only story that goes with this video is that it was allegedly recorded by a CCTV camera, and what happens next is unnerving. What? A series of strange lights move forward in the night sky before a loud flash of light seems to hit the ground like a lightning bolt. Power to the buildings and streetlights nearby seems to be temporarily disrupted. Now, since there's no source, of course the internet is conflicted. Some believe that the CCTV camera was simply recording in the right place at the right time and captured aliens. And others just believe special effects. So aliens or effects are whatever. I leave that up to you to decide. My Haunted Hotel. Harry, Brett, and Danny from the YouTube channel My Haunted Hotel have installed 16 live cameras in multiple rooms of what is said to be, quote, the UK's most haunted hotel. It's Ye Olde King's Head Inn in Chester, England. The inn was built way back in 1622, and it's said to be haunted by at least 13 ghostly entities. Visitors seeking a supernatural encounter travel from all over the country to spend the night in the hotel in hopes of having a spooky experience of their own. Harry, Brett, and Danny are there to monitor and support their guests in case anything happens. And all the while, the live cameras record everything. So if you're familiar with my channel, you already know that we featured the King's Head Inn before. And these cameras have indeed recorded multiple terrifying paranormal moments. Oh, it's the generator. Whoa, what was that though? Now,
since the last time that we featured them, the My Haunted Hotel team has come into possession of an allegedly haunted doll called Grace. They keep the creepy cursed doll locked inside a glass box in room 8 of the hotel, where a camera records the doll 24/7. One afternoon at 3:46 p.m., something happens that absolutely shocks the 3 friends. แนะนำมาแล้วกันครับแนะนำมาหลังไมค์แล้วกันทุกคนแนะนำได้นะตุ๊กตาแม่งขยับได้ No one is in the room when the doll appears to eerily just move on its own. But that's not all that they've captured since we last featured My Haunted Hotel. Another night, and Harry, Brett, and Danny gather around a table in a section of the hotel that was once a brothel, with some of their guests. As they conduct a spirit box session, hotel guest Gemma decides to ask a few questions of one of the spirits that is believed to haunt the inn. The spirit is known as Charles, and what happens next is truly bizarre. Charles, if you're here with us, can you come and say hello? Did anything on the table just move? Yeah, the whole table just moved a bit then, right? That. I don't know. No one else feeling it? Yeah. Sal was weird. Charles, are you moving the table? Can you do it again? Oh! What the is this? Thank you. Charles, are you moving the table? Can you do it again? What the is this? What has just happened? That's just thrown itself over, but in a way เขาบอกว่าโรงแรมนี้มีผี13หรือ15ตัวนี่แหละอยู่ในโรงแรมเดียว we can't work out. It's literally just gone. Charles, are you moving the table? Can you do it again? What the is this? Cut to another night. And just for reference, the My Haunted Hotel team makes sure that the cameras are recording 24/7 just in case something happens when no one is around. So late one night in hotel room 6, they capture something that they can't explain. อะไรเหรอเฮ้ยอะไรอะAn eerie white figure can be seen flying past the window. Now it should be noted that this window is 3 stories up, with nothing and no way to reach the window from the outside. Harry, Brett, and Danny have no explanation for the creepy capture. They don't know who or what this could be and believe they might have captured proof of the paranormal. You can watch all of these spooky moments and many more over on the YouTube channel, My Haunted Hotel. Sundown. Connor from the YouTube channel Exploring Undercover reached out to me about a recent camping trip he took with his friend David. The guys are in the middle of nowhere in Scotland, surrounded by very old abandoned stone cottages. The 2 friends record their trip as they start to set up camp for the night. After a bit of fishing and as the sun is about to set, Connor and David are lighting a campfire when they capture something absolutely chilling. She does that with all those glasses. If we can't get a fire, we just need some fire starters. Is there a best way to start ตั้ง learning แคมป์ Thai as a ตั้ง beginner? แคมป์แบบนี้มันก็โรแมนซ์แล้วก็น่าสนใจเลยนะทุกคนนะแต่ถ้าให้ตั้งแคมป์ใกล้ๆบ้านผีไม่เอาอ่ะ Oh my god โอ้An unexplained voice can be heard saying, "Oh my God." Oh my god. But even more disturbing, 2 white figures can be seen walking inside one of the abandoned cottages on the hill behind them. One figure looks to be around the height of an average adult,
but the second little white figure trailing behind is about the size of a small child. Now, neither Connor or David heard or saw any of this at the time. And again, let me remind you, these stone cottages are completely abandoned. So what do you think these creepy white figures could be? Let me know. You can watch this entire video and even more clips of the spooky abandoned cottages over on the YouTube channel, Exploring Undercover. First time, last time. In this next mysterious video, a pair of very inexperienced ghost hunters decide to record their very first ghost hunt. They check out an allegedly haunted house near their home in Germany. So the guys are very nervous to enter the dark, creepy building at night. And it turns out that they have very good reason to be scared. Aha, ไม่มีใครอยู่นี่เป็นปีอะฮะ Die Kamera sieht man aber nicht viel. Aber trotzdem. Siehst du dir? อะไรอะ So weit.มืดมากผีเยอรมันเหรอ ผีกินไส้กรอกThe explorers are shocked as a pile of stack crates seem to be knocked over by an invisible force. As they run in fear, an eerie childlike voice can be heard right behind them. The two newbie ghost hunters take a moment to calm down before heading back inside to try to find a rational explanation for what they just witnessed. ยินดีต้อนรับครับคุณออยกลับมาช่วงสุดท้ายพอดีเลยนะ Go well. อย่าลืมกินข้าวนะ What the fuck is it? Did you see that? No. Komm, wir wissen uns mal. Ich hab keinen Bock mehr. Scheiße. Wo hat er ausgehen? Waren wir da schon? Da waren wir noch nicht hier. ไข่ดาวนะไม่ใช่ไข่แช่น้ำมัน A door slams shut and the two nervous friends once again just make a run for it. But they do manage to calm down and stop to take just one more look. And that's when they see something absolutely terrifying. เห็นไรเหรอ Potato Camera The two young ghost hunters spot the creepy figure of a little girl seemingly watching them from the darkness. And with that, they've had about enough. They run out of the house and I assume they just go screaming home. Now, I guess it goes without saying that these two friends had a very short-lived ghost hunting career. This video is over 13 years old and it was posted to YouTube anonymously. 13 ปีที่แล้ว So is it real or just an elaborate hoax? You decide. Thanks for watching and please hit subscribe and turn on notifications so you never miss a video. Also follow me on the socials and I'll probably answer. Or something might have gone horribly wrong. Either way, I hope I see you back next time. นี่มันสุดท้ายแล้วแบบเพราะเดี๋ยวผมจะลงแล้วคุณออยเนี่ยช่องเนี้ยเนี่ยนุก
นุกท็อป5เนี่ยไปนั่งดูได้ มีแต่อะไรดีๆทั้งนั้นเลย ใช่ปึ๊บไหนๆก็คลิปสุดท้ายแล้ว สลับหน้าจอแป๊บจุ้ง ชึบโอเคชึบภาพมันติดตา โอเคครับ ภาพมันติดตาเนาะ วันนี้เป็นไลฟ์ที่เร็วกว่านะเร็วกว่าที่ผ่านมานะแต่ว่านั่นแหละมันเป็นไลฟ์ชิวๆไงตอนแรกจะว่าชวนอะไรคุยหรือไม่ก็ปรึกษาปัญหาอะไรอย่างนี้แต่ว่าทุกคนไม่มีปัญหาอะไรนี่ ก็เลยกลายเป็นว่านั่งดูคลิปผีซะนี่ แต่ก็ตรงตามคอนเซปต์อยู่นะก็คือหาอะไรดูกันประมาณนั้นแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยผมไม่ไลฟ์นะเพราะผมจะพักนั่นแหละส่วนอาทิตย์หน้าก็ Resident Evil ต่อแล้วก็อาจจะเปิดโปรเจกต์เกมผีใหม่สักเกมหนึ่งอาจจะเป็นเกมโลบอกที่เป็นเกมผีเพื่อให้มันจบเร็วๆและชิวๆหรือจะเป็นเกมผีอีกสักเกมหนึ่งเปิดไว้จะได้แบบมีเกมผีหลายๆรสหลายๆชาติไงใช่ซึ่งแน่นอนว่าผมก็คงจะต้องหาซื้อเอาเองสักเกมนั่นแหละนะ ใช่วันอาทิตย์สิ่งดีและผมต้องส่งนู่นส่งนี่ด้วยผมยังติดค้างคลิป SMR ของคุณเฟย่าอยู่เลยไม่ใช่สิเสียงปลุกอะไรเงี้ยของคุณเฟย่าอยู่เลยเนี่ยกลับไปผมก็ต้องไปนั่งทำต่อไม่ได้มีแค่อย่างเดียวมันมีอย่างอื่นด้วยนั่นแหละก็เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่มาดูกันนะครับแต่ว่าไม่รู้สึกวันนี้รู้สึกว่าเสียงวันนี้โดเนทมันไม่ขึ้นหรือเปล่านะผมรู้สึกเหมือนว่ามีคนกด Subscribe ผมแล้วแต่ว่าโดเนทมันเสียงกดซับมันไม่ขึ้นนะแต่โดเนทเนี่ยขึ้นเหมือนเดิมอันนี้มั่นใจ เสียงโดเนทจะว่าไปทุกคนผมขอถามเลยนะเสียงโดเนทวันนี้คนที่อยู่เสียงโดเนทมันขึ้นใช่ปะแล้วแบบมันก็มีแบบขึ้นแจ้งเตือนเนาะคือของผมมันขึ้นแต่ว่าบนหน้าจออันนี้ไม่แน่ใจว่ามันขึ้นหรือเปล่าแต่ของผมนะคือมันขึ้นแน่นอนใช่ขึ้นเนาะฝนตกแล้วโอ้ดีเลยฝนตกอากาศเย็นๆนอนสบายผีไม่หลอกหรือผีหลอกนะ ไม่ขึ้นหรอเสียงมันก็ขึ้นอยู่นะ ก็นั่นแหละเสียงมันดูแปลกๆเพราะว่าเดี๋ยวผมกดให้อีกทีก็ได้มันเป็นเวที่ผมเป็นเสียงโดเนทที่ผมเปลี่ยนใหม่ไง แบบอะไรเสียงโดเนทคอนเทนต์อะไรเงี้ยแป๊บหนึ่งนะหน้าต่างใหม่โอเคชุบเนี่ยเดี๋ยวผมลองกดดูใหม่นะชึบไหนดูสิก่อนไปนอนขอนั่งเทสก่อนเนี่ยของผมใน OBS มันก็ขึ้นปกตินะแต่แบบในไลฟ์มันไม่ขึ้นเหรอนี่ไงขึ้นปกติเห็นไหมขึ้นจริงๆด้วยแล้วก็โดเนทแป๊บหนึ่งนะโอเคขึ้นปกติ This is a test donation for $86 RE2 มันเพิ่งเดินมาแค่ครึ่งเรื่องเองเผลอๆเพิ่งเปิดเข้าครึ่งเรื่องด้วยเพราะว่าเราเพิ่งลงมาที่เนสแล้วนี่เป็นเนื้อเรื่องของลีออนไงเรายังไม่ได้เล่นแคร์เลยใช่ถ้าเราเล่นแคร์ชีวิตเราจะหาไม่มากกว่านี้ทุกคนเอาจริงๆนะคือแบบชีวิตเราหาไม่จริงๆแบบหาไม่เลยไม่เลยแหละ เพราะแคร์แบบว่าหนังชีวิตมากของเราเนี่ยคือแบบสบายแล้วพอไปเปรียบเทียบกับของแคร์เนี่ยแบบของเราดูง่ายไปเลย แต่ก็นั่นแหละผมจะไปหาเกมผีอื่นมาด้วยที่แบบว่าไม่ต้องบู๊อะไรมากไม่ยากมากแต่มันก็น่ากลัวอะไรเงี้ยไม่รู้สิอาจจะเป็น Home Sweet Home ป่ะแต่เดี๋ยวนี้ทุกคนเขาก็รู้เนื้อเรื่องของ Home Sweet Home กันแล้วไม่ใช่เหรอถ้าผมเอามาเล่นมันก็ยังไงอยู่ป่ะหรือว่ายังไงทุกคนอยากให้ผมเล่นป่ะถ้าอยากเล่นก็บอกได้นะก็น่าสนใจดี น่าสนใจโอ้น่าสนใจแต่จะว่าไปวันนี้ทำไมกล้องมันแปลกๆจังโอเคมาโอเคก็จะปักง่ายขึ้นเยอะเลย
มาทักนิดนึงสวัสดีครับโอ้คุณโยมาไลฟ์ผมตอนกำลังลงไลฟ์พอดีด้วยนะจะว่าไปเป็นหนึ่งนะ BG Sound เหรอ BG Sound ผมไม่ขึ้นนะอะไรอ่ะอ๋อ BG Sound ผมลืมกดลูปไว้ทุกคนก็ว่าอยู่ทำไมแบ็คกราวด์ซาวด์ไม่ขึ้นฮัลโหล นั่งคุยเงียบๆซะนานเลย โอเคครับพรุ่งนี้กลับบ้านเลยเนาะก็นั่นแหละครับทุกคนคนยูรู้ก็ถ้ากลับบ้านแล้วก็อย่าลืมมาดูไลฟ์ผมแล้วก็กลับบ้านดีๆนะครับ มาดูไลฟ์ผมด้วย แหมทุกคนก็ไม่บอกผมเลยว่าแบ็กกราวเสียงแบ็กกราวมันไม่ขึ้นนะปกติถ้าเป็นนั่งหน้าทอล์กเฉยๆมันจะต้องมีเสียงแบ็กกราวขึ้นไงเขาหน้าฝากเตือนหน่อยเขาหน้าฝากเตือนหน่อยเขาหน้าฝากเตือนหน่อยฝากเตือนหน่อยนะขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคเดินทางปลอดภัยนะครับคุณโยรุฮะอุ๊บสิก็ได้อยู่นะอ๋อเอาเป็นว่ากลับบ้านแล้วมาดูไลฟ์ผมด้วยคราวหน้า หยอกไม่ว่าไม่เป็นไรไม่ว่าไม่เป็นไรก็เอาเป็นว่าไลฟ์คืนนี้ก็คงจะไม่มีอะไรเลยหรือเปล่านะเพราะมัน4 ทุ่มแล้วนั่นแหละแล้วก็ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเพราะว่าวันนี้ไม่ได้เตรียมตัวมาเล่าเรื่องก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรง่วงด้วยทุกคนก็ไม่มีปัญหาอะไรมาปรึกษาผมหรือว่าชวนผมคุยเพราะฉะนั้นก็คงจะไม่มีอะไรแล้วมั้งแค่นั่งดูใช่คุณโยรู้ถ้าว่างๆไลฟ์ผมคือนะเป็นไลฟ์ดูนั่งดูคลิปผีไงเพราะฉะนั้นถ้าว่างๆไม่มีอะไรทำนั่งบนเครื่องก็เอาไปเปิดดูได้นะ นั่นแหละก็ฝันดีครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปนั่งอัดเสียงต่อแล้วต้องรีบส่งให้คุณเฟย่าเดี๋ยวคุณเฟย่าจะงอนใช่คลิปผีไปดูด้วยถ้าว่างนะแบบไม่มีอะไรทำอย่างเงี้ยใช่ โอเคงั้นฝันดีทุกคนดูอะไรกันให้หนุกผมยังไม่นอนหรอกผมจะไปนั่งเล่นเกม ผมจะนั่งเล่นเกมต่อแล้วก็ไปนั่งอัดเสียงส่งให้คุณเฟย่าแล้วก็นั่งพากย์เสียงด้วยนั่นแหละใช่จะได้รีบเสร็จสักทีจะว่าไปวันนี้ทำไมโมเดลผมมันยิ้มง่ายจัง โอเคฝันดีครับทุกคนจริงๆละฝันดี my good girl my good boy my young master my lady goodbye have a nice dream sweet dream tonight bye bye see ya mwah mwah